بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. КватӀун букӀаниги баркула киназдаго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда жаниб гьавураб хирияб моцӀ РабигӀул аввал. Аллагьас гьев аварагасул суннат цӀунизе, гьесда нахърилълъине, гьесда релълъинлъи гьабизе, гьев лъазе, гьев вокьизе Аллагьас тавфикъ кьегиха. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». Чиясул исламалъул берцинлъиялдасан буго, ай бищун лъикӀаб, берцинаб, камилаб бусурманлъи ккола, жинтӀе кколареб, жинца ургъел гьабизе кколареб, жиндаса Аллагьас гьикъулареб, жинца жаваб кьезе кколареб жо бицинчӀого, хадуб лъугьинчӀого, пикри гьабичӀого, жибго тейи. Нилъ жанир ругел заман буго, цинги бокьарав чияс вукӀа гъов как диналъулъ нахъе ккарав, вукӀа гъов алкоголик, вукӀа гъов хъахӀба, батӀалъи гьечӀо. Бокьарав чиясда рагьун кӀалалъ бокьараб рагӀи, кӀал цӀураб рагӀи, бокьараб аудиториялда дугьаргъан босун, бокьарав гӀалимчиясде, имамасде, вплоть до муфтия, устаза абизе кӀолеб заман буго жакъа. Абизеги абулеб. Гьеб мехалъги, ле, гьаб жо бегьизини бегьиларо, гьаб жоялъ баракат гьечӀолъингиги бихьила, гьаб жоялъ цинги гӀадамазда жанир рикьалабиги гьарила, гьаб жо бегьизего бегьиладел абун ракӀалдецин кколареб. Гьеб жо нилъее кутакалда, дуниялалда баракат гьечӀолъи бихьи гуребги, диналда жаниб кутакалда нилъее опасный, хӀинкъи бугеб жо буго гьебха. Абухъе дов дибирасухъе ячӀун йигила цо къоролай, дибирасда абун бугила: «Дуцайин, дибир, гьал жамагӀаталъул гӀолохъабазда щайин абулари гьал къорол руччаби рачейин абун, батӀаго жий ячейин абулеб жоги гурин». Гъодина жо ккезехъин мухъ гьаб, нижерго адаб гьабейилан абулеб гӀадина жоха. Ну, кин букӀанигиха, диналъул церехъабаздеха. Нужеца хӀисаб гьабе, цо жо, гьанже дибир вукӀаха, гъов имам вукӀа, муфти вукӀа, цинги цевехъан гӀалимчи вукӀа. Гъосде абунани гьанже гьагъав чиясухъе дехун гъоб бицараб мехалъ гъосул гӀайиб бицанани, бугеб букӀаха гъоб, гьечӀеб тӀаде гӀунтӀизабураб букӀа, гъов чиясдехун рокьи инарищха? Цинги гъов чиясда нахъвилълъин хола гуриха. Гьелъ абулеб буго, ШагӀранил абун кӀудияв имам вукӀана жиндир заманаялъ. Цинги загьирги батӀинги камилав, гьаб тӀохьодаса цӀалулеб гӀелмуги жиндир рагӀалде щварав камилав, рекӀел жанисе батӀинеб рацӀцӀалъиялъухъалъ ладунияб гӀелмуялъулги жив рагӀалде вахарав, гьев ШагӀранияс абулеб буго. Гьанже гъоб иблисалъул къагӀида, хӀила, макру гӀадамазе гьабулеб батӀи-батӀияб букӀунелъулха. ГӀалимзаби гуккулеб къагӀида иблисалъул батӀияб букӀуна. Жагьилзабазе гьабулеб хӀила-макру батӀияб букӀуна. Бечедал чагӀаздехун подход гъолъул батӀияб букӀуна. Пакъирзабаздехун батӀияб букӀуна. Руччабаздехун, бихьиназдехун батӀи-батӀияб букӀуна. Гьанже ШагӀранияс абулеб буго: «من أشد مكايد الشيطان للعامة». Жагьилаб, гӀаммаб, простой народ, гӀаммаб халкъалъе иблисалъ гьабулеб хӀила-макруялъул бищун кутакалдасан ккола: «أن يبغضهم على العلماء». ГӀалимзаби гъозда рихинари, гъозда ццин бахъинаби, гӀалимзаби какизе, обсуждать гьаризе гъол тӀами. Щай гьеб жо кколеб бищун кӀудияб? Цинги хӀила-макру гӀемераб букӀинараша, гъозда гъорлъа бищун кӀудияб хӀила-макру иблисалъул гӀамаб халкъалъе. Щай рикӀкӀунеб гьеле гьеб жо? Щайгурого, فإذا أبغضوهم, гьезул гӀалимзабазда ццин бахъараб мехалъ, гъозда церехъаби рихараб мехалъ, عدموا الإصغاء إلى قولهم. Гъо иблисалда лъала гъол дозухъ гӀенеккулареблъи, гъол дозда нахърилълъунареблъи, доз малъараб гъоз гьабулареблъи. فضلوا وأضلوا. Гьеб мехалъ гӀалимзабазухъги гӀенеккичӀеб, церехъабазда нахъги рилълъинчӀеб меха щиб лъугьунеб? Халкъги къосуна, цогидалги гъоз къосинарула. Гьелеха иблисалъе къваригӀараб жо. Я гьадинан майин абун иблисалда кодобе нилъго кьезе бегьилищ нилъеца? Гьевго ШагӀранияс абулеб буго: ومما من الله تبارك وتعالى به علي. Аллагьас дида лъурал цӀобазул, Аллагьас дие кьурал нигӀматаздасан, долъул бищун кӀудиялдасан ккола عدم إقامتي ميزان عقلي على علماء عصري. Дица дирго гӀакълуялъул роцен дун вугеб заманалъул гӀалимзабазе, церехъабазе гьабунгутӀи. Гьав чияс бицунеб жо битӀараб буго, гьав цояс бицунеб жо битӀараб гьечӀо. Гьав мекъав вуго, гьав битӀарав вуго абун, обсуждать гьарун, какун, простой чияс гӀакълуялъул роцен лъола пуланав цевехъанасе. Гьанже простой чищха ШагӀрани вукӀарав, гъос абулеб буго, дир заманаялъул гӀалимзабаздехун гӀакълуялъул роцен дица гьабунгутӀи. Гьеб жо буго Аллагьас дие кьурал бищун кӀудиял нигӀматазул, Аллагьас дида лъурал цӀобазул цояб. Щай гъоб гъос гъодигӀан кӀудияб нигӀматлъун, Аллагьас лъураб цӀоблъун рикӀкӀунеб бугеб? ГӀалимзабазде, диналъул церехъабазе гӀакълуялъул роцен лъунгутӀи. Щай абунани, لأن القدح في علماء الإسلام مضاد لأمر الله تعالى بإجلال العلماء وإكرامهم. Щай абунани, гьеб диналъул церехъаби, гӀалимзаби каки, гьезде гӀайиб чӀвайи, гьеб жо буго, Аллагьас нилъеда амру гьабун лъазе гьабулеб бугеб, нужеца гӀалимзаби церехъари кӀодо гьаре, гьезул адаб-хӀурмат гьабе абун, амру гьабулеб бугеб Аллагьасул амру хвезабулеб жо буго гьеб. Гьеле гьелъ рикӀкӀуна дица гьеб бищун кӀудияб цӀоблъун, бищун кӀудияб нигӀматлъун дица гьезие гӀакълуялъул роцен лъунгутӀи. Цинги гьединлъидал щив чи вугониги жинца гӀалим жинда, гӀалимчи диналъул цевехъан рихун, гьесда ццин бахъун, гьев обсуждать гьавун, гьев какун, فقد خالف أمر الله تعالى, гьев чияс Аллагьасул амруялда хилифлъи гьабуна. Гьев чи Аллагьасда данде вахъана. فتلك جرأة عظيمة, гьеб жо гьитӀи-бикъинаб преступление гурилаха гьеб. КӀудияб жо бугила гьебха. Хадубги абулеб буго ШагӀранияс: وسمعت سيدي عليا الخواص رحمه الله يقول. Дида дир устар ГӀалиюнил Хавасица абулеб рагӀана: ليس أحد في الأمة أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من العلماء. Умматалда жани, Бичасул аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадин нилъеца кӀодо гьавулев вугев, нилъеца хӀурмат гьабулев вугев, цинги гьев аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умматалда жани гӀалимзабаздаса хириял, гьездасаги рокьулел чагӀи гьечӀо. Щай гьечӀе? لأنهم حملة شريعته وأمناؤه على أمته. Щай абунани, гьел гӀалимзаби, диналъул церехъаби, Гьел руго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шаригӀат, Аллагьасул дин халкъалъухъе щвезе гьабулел гӀадамал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, божил гьабун, тӀадкъан, лъазе гьабун, вере, нужеца гьаб халкъ къосине тоге, гьаб халкъалъухъе дир динги щвезе гьабе, гьазда цинги квешабги лъикӀабги лъазе гьабе абун, божил гьабун тарал, жиндир умматалда тӀад божил гьабун тарал гӀадамал. فمن أبغض أحدا من العلماء, щив чи вугониги жинда рихун, ццин бахъун, диналъул цевехъан, гӀалимчи цохӀониги, فقد أبغض من أحبه رسول الله. Гьев чиясул ццин бахъанаха, аварагасе вокьарав чиясда ццин бахъана гьесул. Кколей гьечӀищха? ومن أبغض من أحبه رسول الله فهو عدو لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Аварагасе вокьарав чи дуда риханани, мун аварагасул тушман вугилаха. Аварагасул тушман Аллагьасулги ккеларищилаха? Аллагьасул тушман тӀолго халкъалъулги ккеларищилаха? Хъалиб вухадух. Нужеца гьеб жоялъул пикри гьабе цо. Цинги гьединлъидал нилъ цо дагьа гьеб жоялъул гӀорхъода цере балагьизе ккола. Гьале гьаб кӀалдиб бугеб мацӀалде ишараги гьабун, Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, кигӀан кутакалда мацӀ цӀунарав чиха вукӀарав, гъос абулеб букӀун буго: «هذا الذي أوردني الموارد». Гьале гьаб мацӀха бугебщинаб балагь, къварилъи, гьалаглъиялде дун вачараб жо, гьале гьаб мацӀха абун, мацӀ бихьизабулеб букӀун буго. Цинги гьелъ гъо мацӀалде абула: «أشد الأعضاء تسلطا». Нилъер лугбузуда гъорлъ бищун къуватаб, бищун нилъеда тӀаде тӀамураб, нилъеда жиб бергьунеб, нилъ заралалде рачунеб жо бугила гьаб мацӀ. КӀиабизеги дица бака-бахъи гьабила, гьединго жакъа заман буго, нигӀматал гӀемераб заман. БатӀи-батӀиял дуниялалъул нигӀматал, диналъул нигӀматал, загьириял, батӀиниял, Аллагьас нигӀматал гьарзаго кьураб заман буго жакъа. Гьеле гьеб нигӀматазе шукру гьабизелъул хӀакъалъулъ. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وقليل من عبادي الشكور». Дица кьурал нигӀматазе шукру гьабун бажарулев чи жиндир лагъзадерида гъорлъ цӀакъ дагьал руго. Бокьа-бокьарав чиясухъа бажарунаро гьеб, цӀакъ дагьал руго. Амма цо-цо жо букӀуна, диналъул вацалги яцалги, нилъеца гьабичӀониги, гьабураллъун нилъ хъвалел. Масала, эбел-инсуе, биррул валидайн, эбел-инсуе лъикӀлъи гьаби, гьеб жо диналъ жаниб кутакалда кӀвар бугеб жо буго. Эбел-эмен разилъичӀонани, кигӀан гӀемераб гӀибадат гьабунаниги, гьев чиясдаса Аллагь разилъуларо. Гьанже эбел-эменги рази гьавичӀого, эбел-инсуе квешавги вукӀун, гьез малъарабги гьабичӀого, эбел яги эмен цереса ун хун вугев чиясда кӀолила цереса ун хадув, гьагъал эбел-инсуе лъикӀлъи гьабуравлъун жив хъвазавизе. Кин? Тавбуги гьабун, Аллагьасдеги вуссун, эбел-инсул хабаде зияраталъги хьвадун, гъозие къулгьу-алхӀамниги, дугӀаниги, садакъаниги кьун, гъозие дуниялалда жив кин вукӀине бокьулев вукӀарали, гъозие бокьулев вукӀараб хӀалалъ живги хьвадун, жинца хьвадиги лъикӀалде хисизе гьабун. Гьев чи хъвалила барран ли валидайгьи, эбел-инсуе дуниялалда лъикӀлъи гьабун, малъараб гьабун хьвадулев вукӀарав чилъун. КӀиабиле, къаси сардал рогьун кьижичӀого. Гьеб жо бокьа-бокьа чиясухъа бажарулеб жо гуро гӀибадат гьабизе. Къад кӀалал ккун, гьебги бокьа-бокьа чиясухъа гьедин гӀибадат гьабизеги бажарунароха. Щив чи вугониги жиндие бокьарав, жив къаси, сардал рогьун, къад кӀалал ккун гӀибадат гьабурав чилъун хъвазе, добги гьабичӀого, къад мунагьал тейилаха гьес. Къад мунагьал гьаругейила гьес. Гьев чи хъвалила къаси сардал рогьун, къад кӀалал ккун гӀибадат гьабулев вукӀарав чилъун. Гьале гьагъадинго доб Аллагьас абулеб бугеб: «وقليل من عبادي الشكور», дир лагъзадерил цӀакъ дагьа гурого чи вукӀунаро, дица кьурал нигӀматазе шукру гьабизе бажарунев чи абураб, гьадал дагьал чагӀазда гъорлъе ккезе бокьарав чияс цӀалейила шукруялъе алхӀам. Цойидаса 100-ялде щвезегӀан. Ниятги гьабун, дица ният гьабуна, Аллагьас дие кьурал нигӀматазе шукру гьабун алхӀам цӀализе, дол нигӀматал загьириял ратаниги, батӀиниял ратаниги, балъгоял ратаниги, тӀатарал ратаниги, цере кьун арал ратаниги, нахъе кьезе ругел ратаниги, гьабсагӀатда кьолел ругел ратаниги, диналъул ратаниги, дуниялалъул ратаниги, киналго нигӀматазе шукру гьабун алхӀам цӀализе ниятги гьабун, алхӀам цӀалейила гъос. Бокьани 20-ил цӀалун, бокьани 25-ил какда хадуб 10 нухал цӀалун, бокьани хатаби 7-ил жаниб цо нухал рузман къоялъ 100 цӀалулеб гӀадат гьабун. Гьеб мехалъ гъов хъвалила Аллагьас шукру гьабуравлъун кьурал нигӀматазе. Аллагьас нилъ гьареги гӀалимзабазул адабги цӀунулел, церехъабазда нахърилълъунел, Аллагьас кьурал нигӀматазе шукру гьабулеллъун. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.